Андрей Петров, «Поезд» из кинофильма «Белый Бим, чёрное ухо».